tere. Oleme siin Esmeralda Selinas jälle Ecuadoris ja tulime vaatama siia unikaalset võrkpallimängu, mida mängitakse ainult Ecuadoris. Siin on mõlemal meeskonnal kolm meest kummalgi poolel. Ja selle mängu nimi on Ecuavolli. See pall meenutab rohkem nagu jalgpalli pallimoodi asja. Et ei ole päris võrkpallipall see. Ja need mehed tunduvad natuke lühikesed sellise võrkpallimängu jaoks. Et sellist üle võrgu blokki ja surumist sinna jäi, siin käib rohkem selline altpoolt võrku mäng. Aga nad on väga osavad sellised madalate pallide ärapäästmisel alt maapinna lähedalt, sest nad on nii lühikesed. See võrk tundub grammi jagu kõrgem kui mis on päris võrkpalli mängus. Aga võibolla ta ei ole ka kõrgem, sellepärast need mehed on nii lühikesed. Ja natuke naljakas on neid vaadata. Seal teisel pool on üks väike laud, kus siis käib kohalik kilveokontor. Enne mängu jääkse panuseid mõlema võistkonna toetajate poolt. Ja võistkonnad moodustatakse põhimõtteliselt siin koha peal. Mehed vaidlevad, lõpuks astuvad kolm suvalist meest väljakule ja hakkavad omavahel mängima. Nii siin mäng siin käibki. En español. Pamela. Sí.